¿Dónde? Si llegas a ser derrotado, no dudes en usar el anillo y regresar con nosotros. Ay, mi cabeza. No tengo fuerzas para seguir transformado. Bueno, ya desperté. Tengo que comunicarme con los demás de que ya llegué a este lugar. ¿Qué fue eso? El fin de los tiempos comienza. ¿Kindro? Esto debe ser una broma. Vaya, Lion King. Qué sorpresa tenerte frente a mí. ¡Rayos! Olvidé que si mi mundo desaparecía, los universos corren peligro. Así que el Bloop hizo lo suyo y anda suelto. Por lo menos quedan mundos restantes y luego yo obtendré su poder. ¡Hoy no lo permitiré! ¡Es hora de derrotarte! ¡No cederé! ¡Entonces prueba esto! ¡Explosión ígnea! ¡Maldito! No tengo suficientes fuerzas para evolucionar a mi máximo poder. Vaya que eres fuerte. Lástima que no estoy interesado en pelear contigo. ¿A qué te refieres que no estás Y además, interesado en mí? hay un conocido que te enfrenta a mi lugar. Al parecer llegó mi creación, así que buena suerte. No es posible. ¿Este es el abominable Snowman? Pero, ¿está distinto? Nos volvemos a ver. Fácil. ¿Y estos zombies serán fuertes? Vaya que sí. ¿Quién está ahí? Oye, amigo, ¿te encuentras bien? ¡Déjame que te saque de aquí! No puedo moverme. No te preocupes, amiguito. Te llevaré a un lugar seguro. Quédate dentro. La cápsula te protegerá mientras te llevo conmigo. ¡Ya estoy aquí! ¡Ábreme! Recibido. Iniciando apertura. Dominator, Miguel, ¿cómo han estado? Excelente. Qué bueno que has llegado justo a tiempo. Justo te estábamos esperando. ¿Listo para la misión? Siempre. Entonces, no hay vuelta atrás. Vamos a cambiarlo todo. Bien, vayamos todos juntos para rescatar a los demás dinos.